Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, N ta spera ma tudu algen sta dretu, N sta dretu, N sta dretu, N sta dretu. Tudu na pas. Bom dia, bom dia, bom dia. N ta spera ma tudu algen sta na pas di kel omi la di riba. Rapasinhu di kimenta li. Ya. Mosinhu, e Mosinhu, avé nhu ta fla ma nhu ka ta fase vídiu, mas avé nhu ka nho ki ta fase vídiu nau. Avé vídiu ki ta pufa. Avé bu ten ki ta fase a forsa, bu ta ntende? Ai oh Deus, ami ave nta pensa di nhas erus ki nta fazi, ave nta nta pensa na alguns senas ki nta fazi, aki xinta n oia di algen, si ten algen ki gosta di sufrimentu, Mozinho, tem makaku velho ki afronta ku mudjer, ma dja afronta, dja afronta, dja afronta, dja afronta, dja afronta. Mozinho, nu é mesmo, mozinho, nho pensa ma ta la. Faita so pa mudjer pega pa sota, pa junta toda familia pa pega pa mara, pa mata. É kel la ki aves o omi ta pera. Mozinho, ami ka nada ku mi na vida di ningen go. Ka nada ku mi. Mozinho, onti un makaku velho sta ta konta-mi un storia. Mozinho, e konta storia, konta e konta storia, konta storia monti. N fla, konpa, bo, abo sera ki bo ten kabesa prontu o kuse ki bu tene? E fla, pamodi mos? Mozinho, N ta konta nhos verdadi, mi tanbe dja nfronta ku mudjer, ma mi N ka sta obrigadu sta la tanbe no. Mozinho, ami N ta konta nhos verdadi, nhos debe ta purdua-m, ta tunda purdua-m, kada algen ku si dor, mas ten algen ki gosta di sufrimentu. Ten algen ki gosta di sufrimentu, gosta di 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 pa e ta umilhadu. Ten algen ki gosta pa pa algen ta ta mora kel kadera. Ten algen ki gosta di durmi ku fomi di di pitada. Ten algen ki ka ten vergonha nen di kontau restu senas ki sta ta pasa. Aseri, aseri, aseri. Mesmu ta kontau, tu é klaru ma la dentu de ma sufrimentu sta la. Ago tudu kes gera la é traves di un pitada ke sta dentu kol. Ki nen ka sabi i na ke ki ta kontan la, tu é klaru ma pitada mi ka so di sel. Dadu ora ki kre i ma ten un kusa ki é korenti bu ka podi faita paga renda ku dinheru di kume kela bu ka podi faita. Mozinho ten algen ki ki ami ta fla propi ma si nos mai sabi kuse ki no ki fidju di algen sa ta fasenu ai Dios di seu ami ta fla pamodi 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 ai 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 pamodi Mozinho, tudu algen ten se sufrimentu. Ai ami, ami N ta konta nho verdadi. N ka ten ki sufrimentu tanbe tantu asi. Tudu algen ta tene dor, kili, kila, kili, kila, kili, kila, kili, kila. E, e, prontu. So ki aves bu ka ta odja, bu ka ta odja kel ki bu ta fase algen. Bu ta odja so ke ki algen ta faseu, la ku ta atxa ku ta di riklama, di riklama, di riklama, di riklama, di riklama. E, Aves bu ta tene bu senas tudu konbinadu ku pesoas, aves traves di un paranoia ku ta faze, bu ta dixa tudu kusa, dipos bu ta atxa ma bo ki ten rezon, aves ta dau te burgonha di liga pa el. E, ma prontu, aves ta kontise ma aves N ta xinta N ta obi di meu nha nha senas ki N ta pasa, nha senas ki ami tanbe N ten algen ki nu ta nha pensa ma ka ten bu ta ten algen ki bu ta bu ta diskuti, aves nha ka ta konbina, nananana. Tudu ke ki Deus tene un kusa pa bo, ô sedu é di bo. Ma N ta konta-u, ami N ta alimenta txeu na dor di di rapás ki pa konta-m. N si N ten omi, N si N ta konta-u un verdadi, verdadi ki N ta fla nho di fundu di nha korason. Ami ten kusa ki si N pasa, ki N ta pasa dentu kasa ku nha familia, ma kel-la ma N ka ta konta-u pa sabe ki bo seta. N si nho, mi aves N ta kontadu senas. Ki N ta xinta, N ta pensa, N ta fla, nada dentu di kabésa bu ka tene. Nada, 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 nada. Pamodi ten algen, undi ki bu kasa di família di algen bu ten ki ta ser umilhadu. Undi ki amiga sta dentu di bu kasa, mudjer senpri ta da-u kes xutu na boka stangu i ku konversa. I ta sai ta larga-u dentu kasa sima ki bo é. E ta sai ta largau dentu di kasa e ta e ta bai undi ki kre ta viaja undi ki kre largau la ku mininu sin ki mininu é di bo ki otu mininu ki bo ki ta kuida ma mininu ki ka di bo ki ta pegau ta lonbau e a ki ta sai di di kontu kel ki bo bu ta fla supostamenti A ki mudjer tene un féria pa bo i bo ta sabe riba di óra, abo é si maridu. I si bu fadja, sima bu fla, un mês ki trabadja ma maria la bu ka konsigi resebe. Mudjer dja fla-u ma ta fika la pa rua. Konpa munti di nos, di nhos, N ta fla nhos, ami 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 N sta fora. Munti di nhos, nhos sta un investimentu pa mudjer. Nhos sta un babá di kriansa, nhos sta un pagador di renda, nhos sta un Sta un monti di nhos ki nhos sabe ben fetu, abo mudjer sta ku bo pamodi mudjer ka ta atxa otu omi pa fika ku el, ma el ten otu omi pa el munta ku el, pa el fase putaria sima el ta kre, ma abo é so maneira di paga renda. Mosinhu, si N ta fase kel vídiu li ta kusta-m pamodi é ka un pesoas ki ta fala ku mi, N ka ta kre fase kel vídiu pamodi aves ta ten pesoas más prósimu di bo ki ta ki bu ta sabe tanbe ki aves el ta pensa ma vídiu ma é pa el ku el ta fase. Ma mosinhu. Ami, ami N ta konta verdadi. Tudu omi dja sufri na mô di mudjer, ami N sufri na mô di mudjer, mas ningen ka sta obrigadu sta la. Ami, ami N sabe ma asi ma sta li. Mosinhu, mi dja N sipa, dja, dja N sta ku mudjer, dja nu, bu ka ta fla nu si, bu ta sipara, bu ta sta di géra. Bu ta sta di géra i tudu trankilu. Aves, txeu bes bu ka ta kre sai pa ba kai na mô di otu algen, bu ka ta sabe nen ki diabu tra di bo ali ku duensa ki sta li nsin, pamodi algen pa bu sta pa. Alvês bu ta ten algen ki eu konxe, modi ki ten si paranoia, ki ten si dor, bu ta kre konforta pamodi, ma é ka tudu kusa ku ta konforta nau. Kusa ya ya ben, kusa di labanta mon, kusa di kada pitada, kusa di fika ta papia, ta sai ta papia di bo, kela é un kusa ki es ta fei. Vamos assim, un omi, vamos assim, kabuverdianu, ke ki é bakan? Kel ki é bakan, é bakan te dimas. Mosinhu, modi ki un omi ta txoma-u na tilifoni? Mosinhu, ami faita so pa el fla si, Nelson, nha mudjer ta trai-m. Modi ki mi N ta txoma-u pa N konta-u ku sama mi N ta fase nhas vida, pa u txoma-m pa u fla-m ma ai, nha mudjer ta ba Purtugal, ma el fla-m riba di óra. Txiga kasa, kel otu dia sedu, mudjer dja ka ruma maleta, i amiga ter ku el la na porta kasa, kanba Purtugal. Txiga Purtugal, bu ta txoma ka ta risponde. E ah ki txia kasa e bu ten ki ta dexa diskansa pamodi sta mutu kansadu pamodi rapaz di Purtugal tanbe ku se xibiotis tanbe sa ta pila omi mudjer tanbe txapadu. Ami uniku konbersu ki fai tan so pa fla Nelson nha mudjer sa ta muka ku otu omi. Kuatxa da bes uniku konbersu. Mosinhu modi ki mi nta vive dintu kasa ku mudjer ki nu ten munti anu djuntu nu ten fidju mudjer ta txiga ta txiga. Sesta fera bo ka te kasa na Purtugal, bu ka te fidju na Purtugal, sesta fera bu ta pasa fin di semana na Purtugal, dentu vandinha ta kume ta bebe bo ku mudjer ku maridu dentu kasa. Ami nka ta intende kazal di mundu, gosi modi ki mundu sa ta funsiona. Modi ki, mosinha, ami ki sta, ki nta fla, nsta mi so, nka ta sai fin di semana. Ke semana li, pur akazu, nbate ku nha amigu, nu rebenta karni la ku tudu ku tudu. Ma tudu sta ku dor tambi. Tudu sta ku dor, tudu sta ku dor, tudu sta ku dor, ki tudu sta ku dor, ki dor, dor é ka mudjer ki sa ta, dor, mosinhu, dor gosi, nsin, é un diabu ki sta dintu mundu. Tudu nha amigu, tudu sta ku dor di mudjer. Maioria di kel ki N sa ta fla, tudu. Dja ten un semana di géra. Mas ku se mosinhu, aves tanbe ten un monti senas ki mudjer ka ta aguenta no si nos bandidesa. Ami N ta fla mudjer, nho ki ten nho maridu si kre ta bebe, aves ta fuma, di vez en kuandu tra se se parada kel kela kila, ka bu larga bu troka ku nun novinhu pamodi N tene makaka bedju ki mora la na bera di la nsin ki ba buska diabu la infernu dja ben ku el. Diabu dja rozou dja dja konsigi kel ki el kre dja subi el atxi. N fla-l ka pa konta-m. N fla, para pa ka konta-m. Ami N sta dentu di kes skola i nhos ka ta ri, nhos ka ta ota pa nhos da. Nhos ta sai, nhos ta buska diabu la infernu. Ah, ki diabu dja kumesa kema nhos kuma, ma di diabu ta sta na infernu, infernu é lumi ki kema nhos. Nhos ta ben buska fika la diskansu. N fla, nau, nau, N fla, mi na ka kontra ku el. N fla, oli, N ta da koba, N fla, N ka ten kabesa pa konta nada. Bo ki ba buska di bo, aguenta ku di bo. Ka ta ota ka di bo. Ami bu da ka ku si? Nau. Pa ke ku ta txoman? E ka ta txoman pa N konta-m kusa ki bo ki ranja. Konforta. Nos tinha maioria di nhas kolegas, tudu trabalhador sima Xuxu, ta trabadja ki a diabu. Ma ka sa ta filha ku mudjer dentu kasa. Ka sa ta filha ku mudjer dentu kasa ki sima ki ki no gosi no ta ranja ku diabu. Ka ta fila, ka ta fila, ka ta fila. Ami tanbe sima ta li, mi di mi, mi tanbe, no ta fila, no ta torna Maria. No ta fila, no ta torna Maria. Tudu, tudu mundu te, si ki sta. Bu ta tene, bu ta, nhos ta ta oji dretu, manhan gera. Kusa ku ta fasi? Kel-li é un duensa ki livru dja da tenpu antigu na mundu, tenpu antigu na bida. Ma N ka kubia dintu kasa, el fla, Nelson, dintu kasa, gera, gera, gera. Ma pamodi, mozinhu? Pamodi ki nu ka algen ka ta konsigi sta dretu ku si família? Pamodi? Bu ta sta dretu, oji bu ta kontra kos na fasi konpa dretu, manhan gera. Manhan gera. Ma un kusa, mozinhu, pa N konta nhos un kusa ku verdadi go. Un kusa go, N ka mutu bai ku un kolega di meu li. E mozinha, mi ta konta nhos verdadi, mi dja N ten, ami dja N ten, mozinha, rapasinhu tanbe ka mutu mariadu no. Ami dja N ten 41 anu, N ka ta kondena, ma ami N ta konta nhos verdadi, mozinha, mi si N ten mudjer dentu kasa, si N ten namorada, ma kasa di puta N ka ta bai no. Munta algen ta fla Nelson, nau, kel-la é vísiu, sima bu ta oja ómi dja visuadu na bebida, visuadu na droga, visuadu na kel-li, é kel-la. Ami N ta fla, nen mi ki ten namoradu ki N ta briga di vez en kuandu li, N ka ta bai propi, ka bazó fala nau, N ka ta bai ki fala go, na modi, uh-uh. I kaba go, rapaz la Purtugal go, pitada é baratu, nhos ta bai. Pur isu ki nhos ta bai, nhos ta briga ku mudjer. Ka nhos ta txoma, nhos ta fla. Kel-li é ka rapaz di Luxemburgo nau. El é di Purtugal. Mo fla Nelson, li na no na Lisboa nu sta sabi mos. N ka ten un faria na kel la. Anon li mudjer si da pa dodu. Anon nu ta 10 zeru ya nu kume, ya nu kume. 50 interu, 3 mudjer bu ta deta ta kume. Ki bazo faria kel la? Ami n ka ten un faria na kel la. Pa n ten mudjer dintu kasa ki nu ta paga nada pa pa nau. Nton nu ta mata kel la, e bo ki ta. Nka, mi nka, mi nka ta tra, no, no, no. Xa N troka konbersa un dja N sabe ma munti omi kel-la ki sirvia. Ma mosinhu N ta konta nho verdadi kondu nu bai no nu ben o. Mosinhu N ta rapara un kusa ki N ta kel kusa ki ta sendo N ta rapara un kusa tudu omi sta di gera ku mudjer. Nha amigu la Fransa ta papia di gera ku mudjer. Nha amigu li di Luxemburgu fin di fin di simana pa nu pa nu sai pa nu sta di gera ku mudjer. Mas pior inda. Tene kel otu ki ta ta kontra koi la na la si kasa ta bai mudjer kama dintu kuartu ka ta sai pamodi sta di gera ku mudjer. Sta kel otu ki mudjer dja ba feria sta blokiadu. Todu sta di gera ku mudjer. Kuse ki ta pasa? Kuse ki ta pasa? Tudu omi di gera ku mudjer. Otu ta txoma omi kre ben pasa un tenpu li pamodi gera ku mudjer. Otu fidju dja kori ku el di kasa. Otu i Família dja djunta dintu kasa Dja pu gera fla ba na ba na porta ka ta dexa ka ta entra dintu di kasa Ah mosinhu Sta pa família ten briu na kadera mosinhu Pa N sta ku mudjer Pa família mosinhu Ami ke ku ta iruma família na kasa li N ka N ka gosta de Ami ke ku ta iruma família mosinhu Mosinhu sta un batuku di gera di omi ku mudjer Ai pamodi bo Ma djobe ami tanbe yo Pa N konta nhos un verdadi Ami tanbe Te kuarta-fera dretu kondu ka ten kinta-fera ya gera sesta-fera gera ya N durmi N fika ku fomi pa oxi nada ka parse ma ves nos ki ta buska gera nu ta da di vitima mosinhu ami N ta ka na realidadi di viaji ami ki buska gera N ka sabi modi ki N buska gera na un konbersu ki bai Maria la ku ta da strada. Ma tanbe ku ta sta ku siki kordu tanbe, ku ta sabi tanbe si ku ta ta pega zikinhu tanbe ta rinka ta anda ku. Ma mo sinta konta verdadi go. N ka ten nun amigu di meu ki sta dretu ku mudjer. N ka ten. N ka sabe kal. N ka ten, N ka ten, N ka ten, N ka ten, N ka ten. Na ke simana li N ba kasa di uns 4 amigu. 4 amigu ba pa li, ba pa la. Tudu dia era ku mudjer dintu kasa. Forti, forti nu pasa mai na mundu. Tudu omi di gera ku mudjer. Tudu omi di gera ku mume, ku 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 meme. É midjor nho sipara, nho fika sin ami li nton. Nho fika na nho kasa, nho sabi mo sta na bu kasa. A kuda, a ki txuma, a ta Não, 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 ka ta pidi ninguém desculpa. Ninguém ka ta pidi desculpa. Ninguém ka ta pidi ninguém desculpa. Só dentro da minha casa, sima sta di ketu. Agora go. Ami un ku ta fla, rapaz, aki nu sta di gera ku mudjer. Seru sin, sta di feria. Aki nu sta di gera ku mudjer, ka nu ta leba algen na nos kasa na. Kili nga ta da un konselhu pa nos tudu. Aki nu, e ka tudu mudjer ku ta sta di gera ku. Ten mudjer ki so sta di gera ku, e so txia kasa, ke mudjer, kel ora ke ta konta tudu kusa. Muitu ten kustuma ba e kustuma kasa di un amigu di meu. Sima nu txiga, mi na ka sabe si era mi ke ta txiga la. Nhos ta da pasiensia pa zofinhu. E, e so, nhos omo ki kon, Ondi, ondi ma nkontra nhos un kuza, nkontra nhos un sena li. Nhos obi, N ba kasa di un amigu di meu, N ba kontra ku mi, tudu ankilu, kantu nu txiga la, nhos sama omi. Aki nu ta txia kasa di amigu ku kuza, é xeiu di bebida, karni é poku. Nu txia kasa, nu txia nu ba pa varanda, sta la xintadu la varanda ta ta kume, ta ta bebe sereveja fresku, yo kasa ku se morti. Sta la, sta la mina ben txiga, fla, eh di kel jetu, ma ku sta ki di kel la, kel la, ben ku mininu, mininu, mininu ta mininu tanbe kel la é mansu dimas, tanbe txiga xinta na nha ragaz, ta la, ta la, ta la, ta la, ta la, ta la, ta la. Mosinha, mi ave, nunka ka bu seta, mosinha, ta kusta. Nunka ka bu txega kasa di amigu di bo, ki nhos é amigu, ki mudjer kumesa ta konta-u un sénas ki mos fase di eradu, ka bu seta pa bo ta nhos ta mata kumeru bo ku mos. Mi na ben, mi ami antis N txegaba la, dja N tomaba nha pé, dja N toma N toma nha whisky, ta la dja N ta toma serveja freskinhu, mi na txega N txega, el fla sin, Nelson, oxi bu ta ten sabe algun verdadi di di bu amigu li. N fla, mi na fla un kusa, si bu ten prublema ku maridu, a ki N bai nha ba rizolvi la kuartu. N fla, mi N ka rizolvi prublema di ningen, ka bu konta-m di sima ola pamodi amigu é di meu, ami si bu fla un kusa mi N sa ma bu ka ta konta, a na, N fla, nau, ka bu konta-m. N fla, sima bu ta konta-m so kel ki N fase-u di eradu, o nau? El fla, nau, N fla, kel ki N fase-u dretu bu ka ta konta-m. N fla, nton, pamodi ku ta konta-m? Gosi N ben, N ben i ba buska-m, ma e ka ben, ka ben pa ben konta-m kusa ki ta pasa, el ka fla nada. Nau, nhos nau, N sabia ma nhos é kel tudu mésmu, kila, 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 kila. Mo fla, Kau Nelson, nu sai nu toma, nu bebe la kafé. Aves é nos ki ta kóre ku no maridu di kasa. Mi na kel óra, ya mi na ta fla, mi ki ba tra si maridu di dentu kasa. La N kumesa ta intende ma pesoas ki ta sta eradu ta buska eru pa pui riba di algen. No nu sta la i kumesa ta konta, N fla, Nau, mi na sta di, bu ta kontan, mi N sa ma bu ta kontan kel kusa ki N fasiu di eradu, i dipôs mos tanbe sta li, N ta kaba ta diskuti nha frenti, mi N ka kre, mi N ka ben pa diskuti, kili kila, kili kila, kili kila. El fla, Nau, nau, mi ta kre konta. N fla, Ka bu kontan, ka bu kontan. Mo fla, Ah, nau, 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 mi N fla pa pa nu fasi no gradiada, pa nu kume, pa nu bebe, dja ta ben buska konfuzon gosi nin sin. Tudu omi ku mudjer ta briga. Mi na kel ora dja mi na panha tudu kel kulpa di gera ki es tene ku si omi, tudu kel prublema panha pa mi. Pa oxi mi bira N ka ta ses kasa mas. N ka ta bai. Ma li e e li, e li na Lixemburgu, li na Lixemburgu. N fla, Imajina un kusa. Kantu nhos sta dretu ke ta pila obu, ka ta konta mo, mo ku pasa sabi ku obu ke dau. A ki nhos sta ba nhos fera, bu ka ta konta ngosi nin sin. A ki nhos sta nhos sabi, bu ka ta konta, bu ta konta so kusa. E lojiku ki ki N ta konta, nhos ta kaba ta diskuti kel ora. Ta kaba ta diskuti nha frenti kel ora. N fla, mi N ka ben pa diskuti, mi N ben pa mi N kumia. Kaba go ki sereveja sta fresku go. Kunpra sereveja na indianu, staba freskinhu. Nu ten ki tra ki sereveja pa tras, ku kes 40 euru ki N tinha na bolsa, pa mi pa na gasta la kafe. Nu sai na kafe, mos tanbe ka dja sta di gera ku mudjer. Furu e ten kenti, sai ka ta txiga kasa nen numa nen numa ka ta ka ta dexaba kasa. Ka mi ta txoma, N ta koba, N so fedi ki mi ka mi ki sai ku si maridu nau. El ki pui si maridu la pa rua. Pamodi si maridu txiga kasa ku sereveja na mo, ku karni na mo, é li ki N ta oja mosinhu. Aves, pesoa ta buska si prublema, ka ta panha ta purda di nos. Ta panha si prublema ta purda di nos. Pamodi mi na kela ka tinha rezon. Pamodi algen ku algen ku ten bu prublema di kuartu, ka ten nada nos ku sala ki fala nos ki di rua. Yo ten prublema bo ku mos, nhos tenta rizolve nhos dos, nhos tenta rizolve. Kuse ki mi ten aver pa konta ngosi nin sin di di obu ke ka dau ontonti, di mudjer ke ta falaba ku el, kel la e prublema ki nhos dos ki ta rizolve, ka mi ki ta rizolve kel prublema. La sin ba ta pun na gera ku bu maridu. Mosinhu, si bu kre ten prublema ku omi, ku bu amigu, a kua bu kasa ki kumesa ta papia di es, a ke ta diskuti, mosinhu, la ku ta oja algen ma ka ten ruspetu. A ku sta dentu kasa ku bu maridu ki nhos ten nhos prublema, E nho do ki ta dor kuatxi kuse kuatxi ami nta rizolve mi na kel ora kel ora ya ta briga ku mi dintu kasa ma mintirozu di merda bu ta da konselhu bu ben pega nha maridu pa bu sai di dintu kasa mosinhu afinal mosinhu ami mo txoman pa nu ka kontra na kafe mo txoman pa nu ba si kasa pa na da un pa na pa na grelha pa na kume kami ku nos sereveja ku nos tudu kuza mo txoman pa nu kume agu la si kasa nhos ta kridita nhos ta kridita ma mi na Pui na si kabesa mi mi ki tra si maridu dintu kasa. Mi pui na si kabesa mi ki tra maridu dintu kasa. Mi mi ki tra maridu dintu kasa. Nhos oia reza, nhos oia rezan di mundu. Mi mi ki tra maridu dintu kasa. Ki no nu txiga la i nu sta la varanda, mosinhu, sereveja fresku kondu ka ten, whisky sta la ku jelu ku tudu, karni, mi na so na trenpa karni. Ami N atxa ma e kóre ku mi pa traze di si karni. Pa un monti di nho, nhos ten kadera largu. Pa flimenti mudjer la di Inglatera fla, Nhos ten kadera largu, nhos ka ta da omi karni. Dja N ka da konta ku genti di Purtugal ka ta da karni. Nhos ta ba ku algen nhos kasa, nhos ta buska géra, nhos ki ta buska nhos géra. Pamodi kel-la mina ki bu sta nhega. Mosinha, mi xinta. Mosinha, kusa nen ka ka dura munti tenpu li. Nu xinta, mi ku minina, mi ku mo la varanda. N fla, si N sta li kosta sera bon. Mo txoma-m sedu ba kontra ku mi. La kusa txiga sereveja fresku na li bon garafa di uski na mon ka nha uiski ki N ba ku el ki fika la kel-la ki sa ta mata-m. Nha uiski ki N ba ku el, ki N ba ku el. Rapaz ta fla, aki nu ta kume la, si nhu sta di gera ku mudjer. Disimola-m, disimola. Mi N ba ku nha uiski na mon, nha uiski ki N kunpra ja ki da nel di mel. Ku un garafa di kola, N txiga la, bazofu, para katxa kadera i nu txia nu diretu pa varanda pa nu ka xinta na sufá, pa nu ka xinta na sufá. Abo é kel ora ku ta buska tudu ki konfuzon la nsin. Mos tanbe ka mutu gosta di si kasa, pamodi kel la tanbe ka mutu gosta, pamodi mos dja nu sai dintu di foi di 10 ora, nu sai mos ka ta ka ta ba kasa, ka ku gana ben nha kasa, N fla nau, nha kasa nau, nha kasa nha kasa mutu pikinoti pa ba pa omi la, nha kasa si bida na wei. É ku para di pitara ki si Deus da. Ka tina ka Mozinho, minina ta briga ku mi dintu kasa, N fla minina, N ta konta verdadi. Aves bu ta kontra ku Xuxu é verdadi. Ave Maria. N fla minina, ami mos txoman pa N ben bu kasa pa nu ben fasi un grelhada, pa nu kume, pa nu bebe. Nho pensa mi duen pa mon bai, mi duen nha garafa di uski fika la. Ke N ta poi na pe di kama la na kasa la. N ta txupaba el ben txupadu. Nton, ami N fla, N fla, N fla minina, mo pa txoman. Minina fla, Nau, mi é mi ki ben trai omi dintu kasa. N ta ba na bu vida, N ta ben kume, N ta é bo ki tra nha maridu dintu kasa. N fla mosinhu, Aver nu ta kasa di, nu ta kasa un di omi sta ku xuxu dintu kasa. Mi ki fla nhos. Ami N ta fla si, ami N ka ta ba kasa mas. Mi N ka ta ba kasa mas. El fla, Mo, uma gera be pa ka ta konta-m, fla pa ka konta-m kusa, pa ka konta-m. El la ki da uma, uma batu ku gera. Oi ntende? Uma batu ku gera. Kulpadu, tudu, tudu kulpadu é di meu. Bon gentis, nha fika dretu, paz e amor i karinhu.